Mae hanner dy gorff di yn fraster. 49%. Wow. Ac mae yna fwy o newyddion drwg i'r fam ifanc o Gaernarfon. So mae ti'n 19 a mae'r canlyniadau'n dangos fod y gorff di yn 60 mlwyddyn yn hŷn nag wyt ti. Wow. So, tua 79? Ie. Wow. Rhwng 70 a 79 oed. Ie. Rili anodd clywed. Mae hynna definitely mynd i neud fi newid. God, ni. Ar gyfer Olivia hefyd. Gael hi wneud mor gymaint o chwaraeon fedra gael iddi wneud. Mae dy lefel ffitrwydd di fel rhywun oedran 70 i 79 mlwydd oed. Fi jyst yn grac. Fi jyst... Dim ond bai fi yw e. Mae'n anodd i glywed rhywun yn dweud hwnna. Sori.